Atu komemora loron konsulta populár 30 de Agostu, husu timoroan sira atu hanoin hikas funu maluk sira ne'ebé sakrifika an to'o mate ba independénsia Timor-Leste. Tenente Koronél Mário Baptista ho Kódigu Bersama hato'o mensajen ne'e liuhusi jornalista sira loron sesta-feira semana ne'e iha Sentru Konvensoens de Dili Merkadu Lama, hafoin hala'o palestra iha Semináriu Nasionál ámbitu ba komemorasaun loron konsulta populár Timor-Leste ba dala 23. Hanoin pás no estabilidade atu akontese, hanoin ita hotu tenke, sidadaun hotu-hotu tenke kontribui ba ita-nia Estadu, ba ita-nia governu, ita-nia governu halo ona esforsu barak para depois atu pás, dame, liuhusi hanesan fó servisu ba ema, ne'e mós atu hadi'a edukasaun, hadi'a saúde, para depois ema hotu bele hetan asesu ba edukasaun no saúde, no mós iha área seluk-seluk, ne'e ita tenke fó ita-nia kontribuisaun ba governu. Tenente Koronél mós dehan, loron konsulta populár ba dala 23 ne'e atu asegura pás no estabilidade iha Estadu ida-ne'e. Aleinde ne'e, deputadu partidu UDT, Francisco David hateten, ho aniversáriu loron konsulta populár ba dala 23, Estadu ida-ne'e nia dezenvolvimentu tenke la'o ba oin, garantia pás no harmoniza povu nia moris loroloron. Pás ba dezenvolvimentu, ba ida ita iha pás mak ita bele garante dezenvolvimentu. Ne'e temi ida pás ba iha kooperasaun ida de usa ne'e. Governu ne'e haree katak, i se la iha pás, automatikamente dezenvolvimentu ne'e. Ita tenke ser harmonizasaun moris entre sosiedade Timor laran tomak, garante pás, estabilidade para dezenvolvimentu ne'e ba oin, hodi fó benefísiu ba povu. Ita iha prosesu da paz. Tanba ida ha'u hatete pás, labele tanba haree situasaun atuál. Agora, neste momento, ita haree husi fatór sosiál, atu transforma karáter jerasaun foun ne'e, haree katak dezorganizadu. Mas ita tenke labele lakon esperansa, ita tenke ser buka hadi'a nafatin ba oin, povu ne'e mós mate pás, harmonia. Husu ba sidadaun hotu labele lakon esperansa, kontinua iha espíritu luta ba Timor-Leste nia unidade no dezenvolvimentu iha setór oioin. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun.